Shalom, senina Moria, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Salam sehat man banta, salam mejuah-juah man banta kerina. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, sebab sigejapken i bas lias ras keleng ateNa, janah meriah ukurta, banci kita jumpa i bas rumah Tuhan enda, ateta lako erbahan PA Morianta berngi enda. Pengarapen kal kami, maka aminna situasi langa mendukung, tapi i bas rumahta sekalak-sekalak ipindoken kami, makana radu ras kita ngeluangken waktu guna memuji memuliaken Tuhan arah PA Morianta berngi enda. Janah bahan PA-nta sekalenda ibuat i bas 2 Tesalonika 3 ayat 16 seh 18, tema Berita si Maba Kemalemen Ate. Alu tujun gelah Moria meteh maka Paulus make surat nehken berita kemalemen ate. Ngasup makeken TI ntah pe teknologi informasi jadi kemalemen ate man kalak si deban. Man bandu senina kami si jadi tuan rumah sekalenda, ibereken kami waktu maka ibenaindu PA Morianta enda, ipersilahken kami. Bujur ikataken kami man bandu kerina senina Moria si enggo banci pulung i bas berngi si sendah, bage pe man kerina kam senina kami Moria si lit i bas rumah. Mari ras-ras sipuji Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 3, Puji Dibata e siendeken ras terusna. Gundari ras-ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur Bapa i bas lias ateNdu, enggo ka berekenNdu man kami kesempaten guna pulung ngelakoken PA Moria kami. Kentisik nari Bapa, ate kami ioge kami i bas pustakandu si badia, sada bagin i bas katandu. Kamlah si mereken pengertin man kami, gelah banci iertiken kami katandu, janah banci ka idalanken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bujur Bapa, ertoto kami man bandu, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus Penebus kami. Amin. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata, ibuat i bas 2 Tesalonika 3 ayat 16 seh 18, iogeken kami. Kata pendungi, mbera-mbera Tuhan ulu kemalemen ateta, mereken kemalemen ate man bandu katawari pe, dingen i bas kai pe, Tuhan min nemani kam kerina. Alu tanku kusuratken bagin enda, mejuah-juah i bas aku nari, Paulus, bagenda me aku nandatangani kerina suratku, bagenda me aku nuratkenca, lias ate Tuhanta Jesus Kristus nemani kam kerina. Enda pengogenta i bas berngi wari enda, tema si ipeseh man banta, e me kap berita si maba kemalemen ate, tujun gelah Moria meteh maka Paulus make surat nehken berita kemalemen ate, ngasup makeken TI ntah pe teknologi informasi jadi kemalemen ate man kalak si deban. Senina-senina Moria si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, aku pe kuturiken sitik pengejapenku i bas pengogenta i bas berngi si sendah. I ja sieteh bahwa surat Tesalonika enda e me isi surat i bas Rasul Paulus nari si itulisna si paksana ia i bas penjara denga. Jadi, perpulungen malem kal atena megi kerina surat-surat si ipeseh Rasul Paulus nandangi kerina perpulungen si tading i Tesalonika. I ja melala situhuna pergumulen ntah pe permasalahen si ialami perpulungen, tapi erkiteken kata pergegeh si rusur ipeseh Rasul Paulus nandangi perpulungen, enda maba sada keyakinen ntah pe sada penguaten nandangi perpulungen paksa e, aminna Rasul Paulus la lit i tengah-tengah perpulungen. Jadi, tentu kai si nialami perpulungen Tesalonika paksa e, i ja melala perpulungen ngarapken rusur kata-kata pedah i bas Rasul Paulus nari, aminna pedah e pe ipeseh lewat tulisen, tapi kerina ia nggejapken bahwa tulisen si ipeseh Rasul Paulus e banci mereken pergegeh nandangi ia, menjadi sada penguaten. Jadi gundari enda, contoh misalna kita gina rusur erpagi-pagi isapa pendeta kita arah renungan pagi lewat WA grup perpulungen jabu-jabuta masing-masing. Tentu bage sioge berita firman Tuhan si isehken janah irenungken, enda menjadi sada penguaten ntah pe pergegeh man banta. I bas tema si ipeseh nandangi kita i bas berngi enda, i jenda ndai tujunna nina gelah ngasup ka kita makeken teknologi informasi jadi kemalemen ate man kalak si deban. Enda mon-mon kita rusur kap dat WA, ade berita si firman Tuhan, mon-mon lambat kita mpesehsa nandangi grup si deban. Tapi ade lit berita hoak misalna lenga pe mon-mon jelas, cepat kita mbagikenca ku teman-temanta. Padahal situhuna berita si lenga jelas e banci maba kebiaren nandangi kalak, kearuan ate nandangi kalak. Tapi engkai kapndu maka berita si bage maka rusur siakap meriah mis nge-share-sa. Jadi tentuna i bas pengogenta berngi enda ipersingeti kita, gelah min kita kerina ngusih Rasul Paulus erlajar uga kita banci mereken berita man kalak si nterem si banci maba kemalemen ate man bana bage ia. Jadi mungkin si oge firman Tuhan, ntah pe si baca kari sada tulisen si sifatna banci mereken penguaten nandangi dirita lebe, e maka sibagiken ka man kalak si deban. Enda akap kami si bermanfaat ia. Asangken mon-mon, e maka aku jarang nggit nge-share berita lit, seh bas aku berita, tapi ntah kecelakaan ia kai bage, kejahatan, si erbanca kita resah bage. Jadi kita pe harus min metenget janah selektif i bas nehken berita-berita apai ka lenga bo sieteh sumberna enda terpercaya ntah pe lang. Jadi si pasti ade firman Tuhan sumberna kerina tentu Alkitab. Ade firmanlah sibagiken man kalak si nterem, enda tentu pasti maba kemalemen ate. Janah banci mereken penguaten nandangi senina-seninata si ndeban. Jadi akap kami banci min kita ngusih Rasul Paulus si rusur erdiate nandangi perpulungen, janah nggit usur mereken kata persinget, janah kata pergegeh, nuriken uga Rasul Paulus nggejapken kenca ia nggeluh i bas Kata Dibata, melala kal keriahen kemalemen ate si alamina, janah enda ka ibagikenna nandangi perpulungen. Mungkin kita pe pribadi, secara pribadi, lit pengalamen nggeluhta, uga kita nggeluh i bas teruh lias ate Dibata, enda pe banci ka sibagiken nandangi senina ras turangta si lit i bas sekeliwetta tentuna. Jadi, marilah i bas perkembangan teknologi si enggo maju gundari, erlumba-lumba kita nehken berita kemalemen ate arah firman Tuhan nandangi kerina senina ras turangta, terutama i tengah-tengah keluarga ras jabuta. Enda akap kami si banci ipeseh kami i bas temata i bas berngi enda. Mari sekali nari rende ka kita i bas kitab ende-endenta nomor 322. Bujur ningen kami man bandu senina kami Pertua Nande Ipon Tarigan, i ja enggo ibabaindu PA-nta sekalenda, janah gundari enggo ka kita banci masuk ku bas nuriken penggejapen. E maka man bandu senina kami, Nora Emeritus Nande Beni, ipersilahken kami i bas nuriken penggejapen. Bujur, i bas kesempaten enda kami pe nuriken penggejapen kami sitik. I ja temata berita si maba kemalemen ate. Tujunna, meteh maka Paulus make surat nehken berita kemalemen ate, janah ngasup makeken TI jadi kemalemen ate man kalak si deban. Adi penggejapen kami, Rasul Paulus surat-suratna nandangi perpulungen Tesalonika memang tuhu-tuhu mbereken pergegeh, mbereken kemalemen ate, mbereken berita-berita si meriah rusur ipesehna man perpulungen. Walau pe lit masalah-masalah bas perpulungen, perban suratna rusur mbereken pergegeh, mbereken pengerakut, mbereken berita si meriah. Jadi perpulungen e pe jadi sukacita bage, jadi sukacita, jadi meriah ukur, ndatken surat berita si rehna bas Rasul Paulus nari. Bage penggejapen kami nandangi temanta enda. I jenda bas temanta ikaitken ku TI, ku jamanta si genduari, uga ka kita makeken TI i bas nehken berita. Melala kan gundari bas medsos, teman-temanta atau pe jelma si deban nehken berita erbansa rusuh, erbansa ribut. Jadi kita i jenda iajuk, usihlah min bagi Rasul Paulus, bahwa kita nuriken berita man temanta atau pe man jelma si nterem arah penggunaan TI, adi banci min, berita-berita si mehulilah, berita yang tidak meresahkan, berita yang membangun, bage pe ntah lit temanta lit erban status ia bas Facebook, tapi kadang la sadarina, emosi, perasaanna babana, perasaanna bahwa kadang la tergejap man bana, la sadar ia masalahna pribadi tamana bas Facebook. Adi sieteh temanta, baiklah kita tegur, atau maksudku tegur labo kita marah bage, tapi kataken baik-baik bahwa itu tidak perlu dikasih tahu di medsos, bahwa itu kan untuk umum gitu. Jadi la perlu. Lagi aku lit sange teman bage, la pedah kutaken gelarna, aku sengget bage kubaca apahna, kok itu masalah rumah tangganya bage, masalah ia kesal man perbulangenna. Jadi ningku mis ku WA ia bage, "Kenapa kam, Dek?" ningku bage. Padahal aku sendiri pe kadang melala masalahku ya, melala masalahku, tapi di saat itu aku harus bisa bage menyampaikan bage, erban malem atena, erban la ia tambah susah bage. Jadi, nggak apa-apalah, ini jangan taruhlah itu ke ini, itu kan umum, kan bisa dibaca orang semua bage. Jadi bagusnya ise kin kapndu si pas bage kam bercerita, ceritalah bage. Makana, "Iya ya, nggak sadar aku kemarin," nina bage. "Udahlah, hapus nama, hapus." Aku semenjak itu bage, aku pe tersadar ka man bangku bage, bahwa aku pe kari banci kap la kugejap, kutama ka bage kekesalanku man seseorang atau man ise bage. Tapi andai pe jadi apah ka man bangku, jadi persinget man bangku bahwa, Oh iya, rusur buka Facebook, rusur buka Instagram, ma melala bage la sitandai, tapi ada masuk bage status-status bage ma. Deba dari e pe kita belajar, dari e kita belajar, oh berarti bage la mejile, bage la mejile, bage. Adi aku sih menggunakan medsos enda pe me labo beluh kal. Si kuteh ngenca Facebook, Instagram, e pe adi enggo kari la kuteh ntah uga, mis kusungkun anak-anak bage. Jadi, aku sih sukakna ngenca menggunakan medsos enda hanya masih hiburan kurasa bage. Langa bo kugejapken e untuk ndatken sen misalna atau untuk midaga bage, lang, langa bo aku beluh bage. Tapi aku hanya hiburan saja bage kuanggap medsos e bage. Paling kari ntah pagi-pagi aku bage renungan, adi lit kuakap si firman si pas kuakap bas aku ka bage, e nggit aku ku-share bage, misalna ntah bas Instagram atau bas Facebook bage, Instastory bage kan, itu hanya sekedar lewat baca kalak, mungkin satu harian je bene ka ia kan. E pe sange labo kuteh je, perban pengen aku bage, gelah baca kalak bahwa ini firman yang menguatkan, mungkin lit kang kari kalak bagi aku e ateku, kusungkun ka anak-anak, "Kek mana caranya ya untuk supaya ini, supaya ini?" ningku bage ma. "Oh, gini, Mak, gini, Mak." E maka kuban ka bage. Tapi aku suka memang adi bas Facebook pe suka aku ngenen misalna ntah lit pendeta atau erban renungan ia, itu aku suka baca, suka kubaca. Ncege, adi lit kuakap kata-kata firman si mpegegehi bage, ih, gelah teh teman teku bage, nggit ka aku nge-share-sa bage. Hanya masih sekedar bage denga aku beluh, labo denga beluh aku menggunakan TI dengan pakai untuk cari duit, untuk ini, untuk ini bage langa bo beluh. Jadi adi nai bagi Rasul Paulus dia melalui surat, melalui surat kita gundari kan lebih canggih ya, lebih canggih arah Facebook, arah Instagram, arah Twitter nina ntah kai deba kan. Jadi kita pe adi banci bagelah kita pergunaken TI untuk gelah teman maju atau gelah berita firman Tuhan sitik-sitik banci kasih peseh bage man teman. Ula ka siidah status kalak misalna ntah midaga ia lancar midagana cian ka kita bage. Ih, si cikuraki ka man teman te, ih, em sian wah. E lalap dahinna, e lalap dahinna. Apa sih salahnya ke kita bage? Apa sih ngaruhnya kan malah bagus kan dia maju bage lewat, bisa maju dia lewat medsos gitu kan, kita senang bage. Adi cocok siakap tukur, adi lang ula ka bage cikuraki ka man teman, ih, sian wah pe enggo seh kal gundari e. Bage, bage, bage. La kuakap pantas bage. Jadi pergunakanlah TI bas jamanta gundari e untuk hal-hal si mehuli kuakap, untuk hal-hal membangun. Gelah khususna Berita Si Meriah e, sebab melala denga jelma kuakap langa bo tehna Berita Si Meriah e. Tapi aku man keluarga-keluarga bage si non kita, nggit kang aku menggunakan medsos e mpeseh berita firman Tuhan e man bana. Kadang renungan pagi kupeseh bana bage, bagi eda permenku ma Muslim. Jadi nggit kang aku ngirimsa man turang bage, kukirim man teman Beni bage. Aku kirim bage, "Tuhan, aku hanya bisa mengirim, Kam menumbuhkensa," bage ningku. Sebab aku hanya beluh ngirimkensa bage. Adi numbuhkensa, mbukaken hatinya kan Kam, ningku bage. Sebab lit ka kubaca bas firman Tuhan nina, Tuhan nge membuka hati seseorang untuk bisa menerima berita ini bage. Jadi aku sebeluhku kusampaikan bage. Tuhan numbuhkensa. Adi memang terbuka hatinya, dia pasti akan cari sendiri te kudungna bage. Tapi adi memang la terbuka nina Tuhan, ya berarti ada saatnya nanti nina Tuhan mungkin di luar jangkauan kita, bage ngenca bas ukurku. Jadi aku bagenda ngenca beluh nuriken penggejapenku, kurang lebihna mindo maaf, bujur. Bujur man bandu, senina kami, Nora Emeritus, si enggo nehken mereken penggejapen man banta kerina i bas berngi enda, bage pe man banta senina Moria, si lit denga atenta nehken penggejapen, banci ntah nande Kristin, banci ipersilahken kami. Bujur, i bas kesempatan enda aku pe kuturiken sitik penggejapenku. PA-ta sendah temana berita si maba kemalemen ate, tujunna gelah Moria meteh maka Paulus make surat nehken berita kemalemen ate. Ngasup makeken TI jadi kemalemen ate man kalak si deban. Jaman gundari enda, adi sinen i bas TI, i bas media sosial gundari enggo ercanggihna. Kai pe banci siidah i bas media sosial enda, ntah berita si mehuli, ntah berita si la mehuli, si dat kita i bas media sosial enda, si banci berdampak i bas kegeluhenta. Banci kita i bas datken berita e, banci man banta susah, ntah pe senang bage. Jadi, kita pe selaku Moria harus banci milih-milih informasi ras berita si kita dat ntah pe kita baca i bas media sosial. Uga carana kita banci dat berita si meriah, banci dat kemalemen ate bas media sosial, kita erlajar i bas Rasul Paulus nari, i ja Rasul Paulus i bas perpulungen Tesalonika, ia memberitaken firman Tuhan, encena ia nuriken kegeluhenna, ia tetap megegeh ras erpengendes tetap man Tuhan Yesus. I bas ia tetap erpengendes man Tuhan Yesus e, je datna kemalemen ate i bas Tuhan Yesus. Encena kita sebagai Moria pe harus bijak i bas memakai TI enda. Banci jadi sarana ras prasarana man banta. I ja ka i bas paksa enda me COVID nina me la banci kita bebas bagi si nai-nai nari, banci kita kujah, kuje, kujah je bebas bage. Tapi kuakap enda enggo iaturken Tuhan man banta i bas doni enda, maka banna musibah si bagi COVID enda gundari, kita banci melalui IT enda banci meritaken firman Tuhan, baba kemalemen ate man kalak si deban, encena banci ka jadi sarana man banta mencari income man penambahan keluarganta. Misalna gundari melala kang Morianta bas GBKP Jenda enda erbinaga melalui online. Misalna aku pe me erbinaga ka melalui online. Lanai perlu kita tawarken kujah ndahisa bage-bage. Kita posting aja i bas Facebookta, WA-nta, enggo banci jelma si nterem e ngidah kai si binaganta. Jadi selahna media sosial e jadi tokonta bage. Jadi kita pe sebagai Moria harus terbeluh i bas makeken IT enda. Jadi i bas kita beluh makeken IT enda, banci ka kita meritaken berita si meriah kerna berita-berita Tuhan, banci jadi berita kemalemen ate man kalak si deban. Bujur. Bujur, ningen kami man bandu senina kami, Nande Christine Ginting. Janah enggo telu ndai senina Morianta nuriken penggejapenna, janah kerina ngatakenca maka kita selaku Moria harus pintar dan bijaksana untuk memakaiken teknologi si gundari. Janah lit ndai kuakap ndai mengena kal i bas Noranta Emeritus bahwa uga Rasul Paulus nina, emkaken i bas sanga penjara, i bas ia penjara pe Adi sibayangken me ia pe enggo me tertaban. Tertaban dalam arti, ya, kerinana, tapi isempatkenna erbahan surat man perpulungen Tesalonika, segelahna banci maba kedamen. Jadi enda me si iharapken Paulus ka man banta, selaku kita Moria, segelahna banci min kita jadi alat Kristus guna peseh kedamen man senina Morianta, terlebih-lebih i bas ia sanga kesusahen. Sebab kita pe memang bagi nande Morianta ndai i bas kesusahen ka nge. Tapi ola i bas kesusahente si erbahansa kita jadi tertaban ka, tapi silepaskenlah si banci ka senina Morianta banci ka malem atena arah perbahanenta, arah tindak tandukta. Mungkin enda si dat kami, janah sebelum mereken pendetata pengelayasi, kesimpulen, mari radu ras kita rende, sibuat kitab ende-endenta nomor 300. Mejuah-juah man banta kerina, secara khusus kam Moria kekelengen Tuhan. Shalom. Ya, jadi meriah ukurta i bas berngi enda banci ras-ras ka kita ngolihi, ngorati kata Dibata i bas berngi si sendah, 2 Tesalonika 3 ayat 16 seh 18, jadi bahan ogenta enggo ndai iogeken ras enggo ndai nuriken penggejapen ndai teman-teman si arah lebe, ras tema man banta, berita si maba kemalemen ate. Berita si maba kemalemen ate. Istimewa renungenta i bas berngi si sendah enda terkait ras hubungen Paulus dengan jemaat Tesalonika. Enda pe jemaat Tesalonika i bas konteks renungenta enda memiliki keresahan, memiliki keterbebanen terkait ras munculna ajaran-ajaran sesat. Bengket me ajaran-ajaran si sesat ku perpulungen e, si ngataken bahwa Tuhan Yesus enggo reh si pedua kaliken enda. Enda si jadi persoalen kal maka lanai dekahsa kenca itulisken Paulus suratna si pemena ku perpulungen Tesalonika dianggap penting. Lako banci menulis surat si peduaken erkiteken kekacauan teologi i bas pada paksana, ras kekacauan teologi enda mengakibatkan etiket yang tidak benar. Terjadi me sikap si mekisat, terjadi me hal-hal si saling menyalahkan i bas perpulungen, e makana isuratken Paulus me surat enda nandangi perpulungen Tesalonika, indahna, manisna, sepanjang surat Paulus enda, Paulus memiliki hubungan yang sangat baik dengan Tesalonika. Dan enda me kata penutup, ya, kata penutup i bas Paulus nari nandangi perpulungen Tesalonika. Aminna pe Paulus mengingatken perpulungen Tesalonika, tetapi perpulungen Tesalonika la megelut, gua kin gelarna enda, welcome ia. Walaupun awalna memang pihak-pihak yang ajaran sesat ndai tentuna enggo me tumbuh i bas perpulungen. Tetapi ketika diluruskan oleh Paulus, perpulungen Tesalonika pe sangat welcome. Labo nembeh atena Paulus i bas nehken suratna nandangi ia. Ada i bas bahasa Indonesia, tidak ada kata mbera-mbera. I bas bahasa Indonesia katakenna damai sejahtera Tuhan. Jadi, enda dahkan bahasa Karo lit bana jenda mbera-mbera, ya, mbera-mbera Tuhan. Ulu kemalemen atenta. Bahasa Indonesia, ana sibandingken ras bahasa Indonesia, enda enggo langsung damai sejahtera Tuhan yang menguasai hati dan pikiranmu dan sebagainya. Bagenda me ikataken, ras lit kata-kata si perlu sitelaah i bas wari si sendah i bas ayat 16 enda, maka ngatakenca, Dibatalah si mereken ulu kemalemen ate man bandu, katawari pe, dingen i bas kai pe. Kata yang penting untuk bisa kita renungkan. Katawari pe ras i bas kai pe. Enda ngatakenca bahwa kehidupan kita erbage-bage, ya, erbage-bage. Jadi, sangana kita bergumul, Dibata si mereken kemalemen ate. Sangana kita ermeriah ukur, Dibata si mereken kemalemen ate. Bage me, sangana murah sawit, Dibata si mereken kemalemen ate. Sangana merga sawit, sangana cocok hubungenta dengan satu yang lainnya, sangana kurang hubungenta satu dengan yang lainnya pun, enda pe Dibata si mereken kemalemen ate. Jadi Paulus tetap mengajak segelahna kemalemen ate e jadi fokus. Jadi kesimpulan si pemena, kalak si ermalem ate e me kalak si tek man Tuhan Jesus. Kalak si ermalem ate e me kalak si tek nandangi Tuhan Jesus. Bage me ikataken kesimpulan si pemena i bas berngi si sendah enda. E makana siperiksa hatinta, siperiksa hatinta, ana lit denga si langa denga ermalem ate, jangan-jangan kita sedang meragukan kuasa Tuhan bas kehidupenta. Nah, maka adina kemalemen ate kuakap enggo siangka, ya. Kemalemen ate dalam bahasa Ibrani itu bahasa aslinya shalom. Shalom enda artina keadaan tanpa permusuhan. Em damai. Em kemalemen ate, keadaan tanpa permusuhan. Ula ka sidarami, banci saja permusuhan enda man dirinta pe banci kita ermusuhan ras dirinta bage. Yang tidak erbahanca kita la erdame. Jadi enda ia catatan i bas si peduaken i bas renungenta i bas wari sendah. Adina Paulus ngatakenca mejuah-juah. Mejuah-juah, ya. Adina bahasa Ibrani ngatakenca shalom. Bahasa Indonesia damai sejahtera. Enda me berita si maba kemalemen ate. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, sungguh-sungguh indah kal bahasa Paulus sampai akhir penutup suratna pe, lias ate Tuhanta Jesus Kristus nemani kam kerina. Iulihi ka ku bas ayat 16 ndai, nemani kam kerina i bas paksa kai pe, i bas keadaan apapun, bage me ikatakenna, i je me, ola kita teologi sukses, ya. Bukan teologi sukses. Paulus tidak teologi sukses. Dibata si mereken kemalemen ate man bandu, adina ersada arihndu ras perbulangenndu, adina seh sura-surandu, adina la lit e. Tidak ada kata-kata si bage iumputi. I bas kai pe, bage me katakenna Paulus man banta i bas berngi si sendah enda. Jadi, alu bage, kata kunci kemalemen ate adalah memiliki Kristus ataupun hidup di dalam Kristus. E me kata kunci i bas berngi si sendah enda, si jadi renungenta. Berita si maba kemalemen ate e, kata kunci hidup di dalam Kristus. Nah, jadi Moria si nikelengi Tuhan, realna enggo nini ngerana piga-piga ndai pertuanta, nora emeritus, bage pe kakak ndai Mamak Kristin. Realna labo kita terlepas dari pergumulan. Ras labo kita terlepas dari, ya, banyak tantangan-tantangan. Tapi em isingetken man banta, jangan tergoda. Jangan tergoda. Lako banci, ya, adina ikaitken Moria Pusatta mempublikasiken pergumulanta e ku media sosial nina bage kini. Jadi, adina kubanding-bandingken dah kam, Paulus dengan jemaat Tesalonika yang memiliki persoalan, tentuna Moria pe bage genduari. Moria enda me genduari ibandingken Paulus. Kam me menjadi Paulus, Paulus yang baru pada saat ini. Puji Tuhan, kemungkinan besar yang menanti berita sukacita dari kam itu bukan dari orang jauh. Deherndu e pe kuakap lit e. Banci saja adina Paulus nulis surat, kam banci saja ngerana. Kam banci saja lewat telepon, banci sipahami me. Jadi Paulus dalam jarak jauh enda nulis surat enda. Dengan konteks si genduari, tek kel aku enda bahwa di sampingndu e pe butuh kal ia kehadirenndu mereken kemalemen ate bage. Ras gundari lanai perlu surat-suraten, lanai perlu surat-suraten. Banci dengan via media sosial. E me kuakap benang merahna renungenta sendah. Anak mami ndai orang yang paling dekat nina me bage keluarga, turang, eda, anak, permain, bahkan teman anak nindu ndai mami. Ini sangat real ini. Jadi, bas lagunta pe ndai, dehenlah sekelewetndu nina. Begitu rindunya banyak orang sebenarnya, lako banci ngaloken Berita Si Meriah e. Memang la kata-katakenna, tetapi banci jadi Paulus-Paulus si mbaru kam kerina Moria. Sebab tatapen deleng kita kerina. Tatapen memang, ya, sikap kal tempa. Adina sitelusuri, ada mbengket kita, tentuna pasti dia memiliki pergumulan. Bali ras i bas perpulungen Tesalonika enda ndai. Memang, anak perpulungen Tesalonika memang ribut, ya, ribut. Enda mage kin. Jadi, kita genduari ingan ribut kadang-kadang mungkin di media sosial, bage ya. Jadi, em kuakap konteksta genduari. Kakak Mamak Tias pe mungkin ya melala nge enda enggo layanina, mungkin ya. Mami, Mamak Ivon, Biring, kerinana kuakap ke lit nge pelayanenta. Jadi, la saja ngenca si arah lebe enda, tetapi kerina perpulungen Tuhan pe, kueteh pe lit ka nge kam melayani dalam hal ini, maba berita kemalemen ate. Jadi, tanpa menulis surat banci zaman genduari, dengan telepon, dengan tatap muka, dengan protokol kesehatan, tentuna la ka masalah. Jadi, bage me, Moria si nikelengi Tuhan, ana kata-kata pilih kapndu. Nah, kerina kita kuakap enda bicara gaptek pe kita, sieteh nge piga-piga media sosial lagi kin. FB-ta mungkin lit, IG, Twitter, mungkin email, mungkin lit emailta labo aktif kal ipake ya. Nah, ana aku memang ya tiap hari pasti aku membuka email. Teken e ka salah sada jadi alatku, bage kin ya. Jadi melalui nge setuhuna akun-akun i bas media sosial enda si banci sipakaiken i bas mberitaken Berita Si Meriah, bage pe mberitaken berita kai nande kakak enda si la meriah bage kin. Jadi sihitung-hitung kapndu, apai nge sikapen namaken status yang enak didengar orang dibandingken dalam tanda kutip erbahanca kalak tanda tanya, erbahanca turah keresahen, kuakap sipadinlah si enak begitu ya. Padinlah si enak. Makana aku setuju kal kai si kataken pendetanta si nulis bimbingen enda. Bage dung kita PA enda sada aksi man banta kerina Moria GBKP, banna status motivasi bas Facebook-na, bas IG. Ban status motivasi, ntah sape kata-kata penguatan dari Alkitab. Jadi benar, adina kita meneruskan pe labo dalih ya, meneruskan pe labo dalih, tapi kuakap lebih baik kita memproduksi ya. Nama, pade nge dari kita dibandingkan kopi ya, tetapi ketika tidak ada, lit si dahat meneruskan pe la masalah, begitu. Jadi dengan perenungan kita, jumpa kita sada penguatan dari firman Tuhan, betul-betul jadi penguatan man banta, tidak secara kebetulan ada juga orang yang lain banci datken pergegeh arah kai si dat kita, si share bage. Nah, jadi satu ayat. Jadi kuakap bagenda ya, kerina Moria GBKP si selama enda erbahan status, ntah sampai status untuk soft jualan ya, labo dalih, ntah sa jarang-jarang erbahan status, tapi ateku ngatakenca hari Jumat pe ya. Adi deba hari Kamis, adi hari Jumat, banci, ya, ada yang Kamis, ada yang hari Jumat ya. Jadi bagi kam dung PA, mis bandu statusndu bas IG, statusndu mungkin bas WA, status bas FB, ulih PA Moria, gitu ya. Jadi penguatan man banta. Banci teks Alkitab yang memberi penguatan, banci kata-kata motivasi untuk menguatkan teman. Erbahanca mendatangkan kejuah-juahan. Anakku banci ka pe kutambahi sitik kal, mungkin cerita-cerita lucu tidak masalah juga. Pade nge kuakap cerita lucu dibandingkan kita menghujat-hujat orang yang lain. Bage kin ya, kata-kata menghujat kuakap perlu dihindari. Jadi, enda me ikataken renungenta i bas berngi si sendah enda, berita si maba kemalemen ate. Adina Paulus tetap ia menguatkan dalam kiniteken di dalam Kristus. Jadi kita pe enda ka me si transfer nandangi teman-temanta i bas maba berita kemalemen ate e, sebab tentuna labo terlepas kita i bas erbage-bage tantangen kehidupenta. Janah sada kal ngenca si ijanjiken man banta, lias ate Tuhan Jesus Kristus nge, e nge si erbahanca banci kita ndatken kedamen, ndatken kemalemen ate, dingen nemani kita setiap saat. Jadi, enda kuakap si banci ituriken kami bas diskusi aksi enggo ndai ikataken sada i bas nomor 1, bahan sada ungkapan kalimat i bas FB atau IG dan sebagainya. Enggo ndai ikataken mami, nomor 2 ndai enggo kataken mami, dikune lit temanta erbahan status si la sikap, ya, si japri ia, si hubungi ia, segelahna banci kita menjadi temanna untuk share, bage me ikataken man banta ras, apai kita sedekah enda jungut-jungut, kuakap anana Jambi enggo jarang ya, jungut-jungut bas FB kuakap enggo jarang ya. Nah, adina lit denga pengadi, bage me menurut renungenta enda, sebab labo berita mejuah-juah. Jadi, enda si banci tambahi kami, asa si enggo ndai ituriken teman-teman pe secara lebe bujur man banta kerina. Shalom. Sambil kita nehken persembahen, mari radu ras kita rende, sibuka kitab ende-endenta, nomor 302, ayat si pemena saja. Marilah ras-ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, sepanjang PA kami enggo banci erdalan alu mehuli. KataNdu mbabai kami segelahna asa gegeh kengasupen kami, banci ipakeken kami diri kami maba keriahen kemalemen ate, nandangi nterem jelma. Enda banci jadi adina kami tetap nggeluh i bas Kristus. Sampati kami, segelahna banci njaga hubungen internal kami ras Tuhan Jesus Kristus, seh makana kehadiren kami pe banci mereken kemalemen ate nandangi nterem jelma. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur man Tuhan i bas partisipasi anak-anakNdu Moria perpulungen jabu-jabu sektor Efesus si enggo mbabai PA i bas berngi si sendah enda. Tuhan, menaken kin persikapen nari pe enggo ersikap kerina anak-anakNdu enda. Pengurus Moria sektor enggo ngaturkenca alu mehuli, enda pe bereken Kam semangat gegeh nandangi pengurus Moria sektor, segelahna tetap rukur ergiah-giah i bas memajuken Moria bas sektor Efesus. Kerina anak-anakNdu si muat bagin i bas wari enda pe, Tuhan sese mulih nandangi ia, gejapkenna tambah kesangapen si rehna i bas Kam nari. Kerina Moria GBKP. Endesken kami man Tuhan, segelahna damai sejahtera Tuhan tetap jadi sikerajangenna, erbahanca ipegegehi, ipengasupken ia, i bas ngataken bujur man Tuhan, i bas kerina paksa-paksa kegeluhen enda. Bagem pengarapen kami, juah-juah kerina anak-anakNdu, terpuji Kam, ermulia Kam, erkelang-kelangken kerina perpulungenNdu. I bas pertoton syafaat kami, ibabaken kami kekelengen kami, orang tua kami, Bapak Ginta Perangin-angin, si sangana opname irawat i Rumah Sakit Arafah genduari enda. Tuhan tetap si erdahin, segelahna banci pe keadaan orang tua kami enda membaik. Pakeken Kam dokter, tim medis kerinana si ngerawatsa, pangan inemen tambar si konsumsina, erbahanca lebih cepat pemulihen kesehatan kekelengen kami. Radu keras kerina anak-anakNdu, perpulungenNdu si dalam proses pemulihen kesehatan. KemahenNdu, Pertua Bapak Alex Kacaribu, Pertua Bapak Nanda Sembiring, Diaken Emeritus Nande Suraninta Sitepu, Nora, Pertua Emeritus Bulang Inge, kekelengen kami Bapak Oke, kekelengen kami Bapak Geral Tarigan, kekelengen kami Bapak Sentosa, kekelengen kami Bapak Eka, kekelengen kami Bapak Kevin Barus. Ras mungkin lit denga teman-teman kami si deban dalam proses pemulihen kesehatan pe. Endesken kami kerina man bandu, segelahna Kam si njamah kekelengen kami enda. Bapa kami si ni Surga, meriah ukur kami, Tuhan, makana piga-piga anak-anak kami pe i bas masa pernantian hasil tes CPNS. I bas masa pernantian enda pe, ipindo kami gegeh ngasupen man bandu, segelahna banci ngaloken ulih hasil tes CPNS enda, segelahna saber, meriah ukur, kai pe kari hasilna, ngasup kami ngalokenca. Tedeh ate kami, makana anak-anakndu, teman-teman kami si ikut i bas tes enda pe banci ialoken i bas perkuah ate Tuhan. Bagem, o Tuhan Dibata, piga-piga teman-teman kami sedang dalam berduka i bas paksa enda, keluarga Bapak Gladys Gurusinga, bage pe keluarga Bapak Arafia Simanjuntak, enda endesken kami man bandu, dalam masa-masa kedukaenna, Tuhan tetap si ngapuli ia, seh banci pe megegeh ia erkite-kiteken Tuhan. Bage pe totoken kami keluarga kekelengen kami Bapak Anggi Tarigan, si ndatken musibah mobil si ipinjamna bene, e me mobil kekelengen kami, keluarga Bapak Cane. Enda pe endesken kami duana jabu enda ku adep-adepenndu, segelahna tuhu banci pe ngaloken keadaan enda, Bahan makana ngasup ia berpikir positif, jalan keluar banci idatken kami, pakeken Kam ka pe kerina kami anak-anakNdu ikut bersimpati nandangi kekelengen kami enda, seh tuhu-tuhu pe banci teridah kami nggeluh si sampat-sampaten. Ajari Kam keluarga Bapak Anggi Tarigan berkomunikasi ras keluarga Bapak Cane enda, segelahna lit hubungen si mehuli, sebab enggo terjadi kebenaran mobil enda. Ras pengarapen kami enda jadi pelajaren si berharga nandangi kami kerina, labo nandangi kedua keluarga enda ngenca, tapi nandangi kami kerinana. Ternyata lit pesan-pesan Tuhan arah kejadin enda pe i bas paksa enda. Bage me pengarapen kami, o Tuhan Dibata. Totoken kami pe nandangi rencana-rencana gerejaNdu, endesken kami kerina man Tuhan i bas anak-anak kami sekolah berpendidikan secara daring, enda pe endesken kami man baNdu, tah maun turah nge kebosanen i bas ia, tapi pindo kami makana Tuhanlah tetap erdahin, segelahna tetap semangat anak-anak kami i bas studina, seh kari paksana banci tatap muka i bas studi. Bage me, o Tuhan Dibata, i bas kebaktin kami enda, enggo endesken kami persembahen pengataken bujur kami, aloken Kam persembahen kami enda, ajarindu gerejaNdu makekensa jadi kebayaken i bas pelayanen rumah Tuhan. Tambahi tetap gegeh ngasupen man kami, maka erbeluhna kami ersembah man baNdu. Bujur Tuhan, alemindu kal kami i bas dosa ras kekurangen kami, maka metunggung tetap kami igelari anak-anakNdu. Dengkehken pertoton kami enda Tuhan, reh kami man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus si enggo ngajari kami ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, sedekah-dekahna. Amin. Bujur enggo dung kebaktin PA Morianta, janah pengarapen kal kami, maka arah PA-nta sekali enda banci mempergegehi kinitekenta selaku Moria, segelahna banci maba pasu-pasu, maba kedamen ku bas jabunta, bage pe man masyarakat jelma si nterem kerina. Janah kami selaku tuan rumah arah Moria Epesus ngataken bujur man banta kerina, bage pe man banta Moria si pitu sektor. Janah selaku kami moderator, i ja kurang lebihna enda pe mindo maaf kami, ula tama-tama ku pusuhta, sehat mejuah-juah kita kerina. Janah tetaplah sidalanken protokol kesehatan arah jaga jarak, ula berkerumun, sipake masker, cuci tangan serajin mungkin. Enda arah kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina.